Na omoseneta omochore korwa ase ekaunti ya Kisii goetera ase ekiama kia UDA omosubati Esio Kenyuri Anyeni nigo agendererete na eganga yaye yogosiira amasomo ase chisukuru ao ao ase akonyora ribaga riokoenana chisawadi ao ao buna ebitabu gochia ase aborokigwa naboigo korwa obosemi chinchera ao ao babwenerete konyara koba bakwerenda eri konyara koba bagokinia ebirengo biabo bi'amasomo. Rituko ria igoro nigo omoseneta Esio Kenyuri aikeranete ase esukuru ya Masakwe egotoka ase eward ya Sensi Ime y'ebunge ya Kituo Chache North ecounty ya Kisii, ase anyarete koba gagosanga naborokigwa naboigo kobwatoka ebiegwa bi'ebitabu gochia ase aborokigwa abwo. Oyo babeke omokia ase amasomo na kobwatera ebitabu amo nekaramu koboko, erio biagachere obogima obuya bw'amatuko agocha. Buna botambe, nabeire gingoonchokanana na gotaarera chisukuru ao ao ime y'ecounty yaito ya Kisii, na rero nigo naikire aiga bogetutu Erio bono tobwaterane nabarimu amo nabaibori, gose egeeta na koboria abana baito babeke omokia ase amasomo, nagambire nabana baito ase obwagare, nababorire betange nebikorwa ebibe ao ao birabasarie amasomo, buna bono gotumeka amariogo y'ogotindia, gotwara oboenenu gochia ase abaibori amo nabarimu, ebikorwa bi'obwanchani bwa mapema, egento kerabarenterere amarito amapema na kobasareria amasomo abo amo nobogima bwabo bwa anke.